20-minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Ingaba sifunda ntoni namhlanje? Ukutya. Oh, namhlanje sizothetha ngokutya. Ungandixelela ukuba igama lo ubisi lithini ngesiNgesi? Ubisi. Kunye no amanzi? Amanzi. Kunye no isonka. Isonka. Bhuti, lithini igama le iziqhamo ngesiNgesi? Iziqhamo. Kunye no imifuno. Imifuno. Ngoku masibone ukuba ungakukhumbula na oku sikufundileyo. Ngoku ke ubisi ngesiNgesi ngu milk. Futhi amanzi ngu water. Isonka ngesiNgesi ngu bread. Kwaye iziqhamo ngu fruits. Kwaye igama lemifuno ngesiNgesi ngu vegetables. Futhi ngoku ungawasebenzisa lamagama wakhe izivakalisi. Hamba kakuhle bhuti. Sobonana kwixesha elizayo. Bye.